Łalalala, łalala, łalala. To było takie zaawansowane intro. I witam się z tubowcami. Kontynuacja metra. A z live'owiczami się nie witam, bo nie żegnaliśmy się. I idziemy dalej. A tu jest kałach. Którego ja wezmę sobie. Chociaż on nie ma tłumika, a tamto miało tłumik, ja teraz nie mam broni z tłumikiem i... Taka sytuacja, że nie wiadomo co zrobić w sumie, ale dobra, zostanę tak. Mam noże, mam noże. Tutaj było naprawdę ciężko. I teraz nie wiem tylko, czy... Oni będą tak samo rozplanowani jak... Oh, hello! Co się stało? Dobra, nie, niech mnie zabiją, no nie tak miało być. Zabijcie mnie, nie. O! Strzelaj, paszą na chuj! Ta! Aha, mogę zamiast tamtego, ale to chętnie zrobię taki deal, bo tu mam tłumik. To się wytnie, nie, nic się nie wytnie. Wszystko jest... Ale powiedzcie mi, czemu nie mogłem go od tyłu zajść i mu go tak psz. Chcę tak spróbować. Nie wiem na jakim to kneflu było, na V? Na V chyba. Także uwaga. A! Owszem, na V. I to jest... Czemu rzuciłem nożem? To mi już jest niepotrzebne. Pozdrawiam tubowiczów od Igora 223, który pozdrawia was z hitboxowego czata. Nie było tej opcji w metrze podstawowym. Doszła ona w Last Lightie. I Daria nagrywa się, przecież... Mówiłem. Ty nie słuchasz w ogóle. Co się dzieje? Dobra, wszystko biera. Cześć Chill. Witam cię. Dobra, spoko. I widzę, że tu już będzie przyjemniej niż w starym metrze, choćby z kuli tyłony. Z kuli tyłu możliwości do robienia tych stealth killów takich. Bardzo sympatycznych. Bardzo przeze mnie... polubionych. Lubianych. I no zdaje mi się, że przeciwnicy są jakoś inaczej rozplanowani, że tak powiem. Na przykład tu jest dwóch, a wcześniej wydaje mi się... Cut? Сука, блядь, пошел на хуй! Сука, блядь, pitfok w blat! O jeden rzut za daleko. Cześć Stachul.
Skrada się na kontrolu. Ciepie się na C. Tam jest 2 gości. Ja jestem 1. Ty zaraz umrzesz. Frajerze. No, chodź sam. Chodź sam, chodź sam. A! Cudownie. A, donaty jest problem jakiś, to domyślam się, o co chodzi. Nie zaktualizowałem programu do donatowania i zrobię to w przerwie, także spokojnie. Za jakiś czas zrobię przerwę i to naprawię. Podaj numer konta. Ja. Numer buta. Dobra, to trzeba zrobić inaczej. Jak za stary polski. Zgadza się, jest jeden hopek. Tam są następni. Zgadza się, umarł. Ci... Nie ma światła. Szporujemy sztrum. To nie jest światło na sztrum, ale co z tego? I z tego co pamiętam... Dobrze pamiętam... Самой Третьяковкой. Да нет, с чего ты взял? Нам и так тут не дует. Незачем в войны ввязываться. Жалко, правда, что он так со старой гвардией нашелся. Там хорошие мужики были. И вместе они лучше смотрелись, чем почистить. Ktoś pana przyszpilił. Chyba mój kamrat. Chyba ich ustawia, niech se ustaną sam. Niech sobie... Let it be. Let it be. Let it be. Let it be. Jeden, dwa, teraz nie wiem. Dziękuję pięknie za donaty. Czyli coś tam działo jednak. Kurde, a tam łazi drugi. Nie! Dobra. Do życi! Mam nadzieję, że był tam jakiś checkpoint. Był, dobrze. Trzeba go piznąć.
O! Dobry moment. Bardzo dobry moment. Najpierw blat, potem bliat. Zawarte. Сука, сука, блядь, блядь, сука, сука, блядь, блядь. Nie! Что вы, товарищи? Jest dobry synek. Nie strzelejcie do mnie. Czy nie da się w oczach podmienić języka na ludzki? Kurde, to jest ruska gra. Tu musi być klimat. Mają po angielsku mówić, Rusy. No bez jaj. To brzmiało tragicznie. Takie gry jak Metro, Stalker i tak dalej to ino w oryginale. To w innej opcji w ogóle nie ma sensu najmniejszego. Cudem uniknąwszy śmierci. Jakby miał być taki lektor jak Mirosław Utta, to jak najbardziej się zgadzam. Na taki biznes. W ogóle... Czemu ja mam gazmaskę ubraną i to jest tak bez sensu? Кого ты притащил с собой, ублюдина? Отвечай, гад, или башку снесу! Это одноглазый или гоноход? Артём! Чё за... Можешь опустить свое оружие. O, Tyn to jest agent. Ale go zrobili na modłę z Last Lighta, ale fajnie wygląda, Для taki... таких, как он. Мое имя Taki Хан. ruski badass. Предполагаю, что нам лучше немедленно покинуть это богом проклятое место. Коллеги этого несчастного сейчас появятся тут, а я предпочел бы избежать нового кровопролития. Я возвращаюсь к Тургеневской. Здесь, на Сухаревской, влажновато для моих старых костей. Если предпочитаешь Фане, разделить ладно. судьбу своего товарища, He, разумеется, Russian можешь style. остаться. Сука, сука, блядь, блядь, сука, сука, блядь, блядь, сука, блядь, сука, блядь, сука, сука, блядь, блядь. Что ж, мудрое решение. Ага. Появление Хана стало для меня полной неожиданностью. Хотя и чувствовал, что кто-то помогает мне из тени, когда я сражался с бандитами. Хан сказал мне, что я не виновен в гибели Бурбона. Но мне все равно было жаль моего первого напарника. Все равно. Ganz egal. Ciekawe jak metro brzmi po niemiecku. A. Pewnie śmiesznie.
A! Beboki, chroboki. Здесь никогда никого не бывает. Ни людей, ни чудовищ, даже крыс нет. Człowiek zagadka. To jest dosłownie taki człowiek 1 z 10, albo człowiek familiada. Они знают, что мы здесь. Подойди поближе к трубам и вслушайся. Только не слушай слишком долго. Nie! Nic nie będę słuchał. Z żadnych rów. Potem mi się śnią koszmary. Я знаю этот тоннель, а он знает меня. Пойдем. Будь внимателен. Это очень опасный тоннель. Niebezpieczny tunel? Nie wierzę, ja myślałem, że tutaj wszystko jest takie bezpieczne. Прошу тебя, друг мой, не выключай свет, иначе нам придется остаться тут навеки. No nie wierzę. W to ślipto. Замри и смотри вперед. Не думаю, что слово «кто» здесь применимо. Mózgotrzep. Мы должны обойти. Konkretny. Не прикасайся к силуэтам. Сосредоточься. Nie spoilerujcie, bo są na pewno ludzie, co nie znają. Tak jak ja nie znałem Wiedźmina, się wydawało, że bo Wiedźmina to każdy już zna. I teraz już znam, ale jeszcze niedawno nie znałem. Где ты? O! Wystrachał żech się. Fu, nie lubię takie coś. Nieczyste zagrywki. Cuk! Этот тоннель переживает свое прошлое раз за разом вот уже долгие годы. И те живые, что попадают сюда по ошибке, становятся частью прошлого. Jakie tu się robią klimaty filozoficzne już bez mała. Идем же. Idiom. Иди нахуй. Сука, блядь. Замри и смотри вперед. Давным-давно тут бушевала жестокая... Jak zgaszę światło, to kamery nie będzie widać i będzie się cięła. Ona musi być bardzo dobrze doświetlona. Ступай за мной, но не отходи ни на шаг. Кастанай лапио астериум манта. Кастанай лапио астериум манта. Алаум раум ом. Алаум раум ом. Кастанай лапио астериум манта. Кастанай лапио астериум манта. Алаум раум ом. Алаум раум ом. Кастанай лапио.
предпочел бы, чтобы это осталось нашей тайной. No ciekawe. Немного личное. Я был с ними, когда они погибали. Pagibali. Единственным выжившим. Pagib? Мы сотворили с нашим миром страшное, неповторимое. Мы уничтожили не только материальную его часть, но и тонкую, невидимую. Атомные взрывы испарили информационные поля, в которых размещались рай. Kara za grzechy, pobyt w metrze. Matko, to jaką karą za grzechy był pobyt w polskim metrze? Даже после смерти человек остается. Może tam nie ma mutantów, ale za to... Niewygodnie. Muchy, fu. Ja już w szpary w ścianach nie patrzę. Patrzenie w szpary się dobrze nie kończy. I tu nie ma żadnego podtekstu w tym. Дьявол. Suka bliat. W ogóle fajne grzyby, nie? To jest... Ruski grzyb. Ciekawe, czy samogon na tym pędzą. Blut. Сосредоточься. Проклятие. Z strachłem. Кажется, положение там становится все хуже. A przecież czułem, że to się zdarzy. A mimo to... mi się wystrachało. Paszły. Идем же. Idiom. Na chuj. Сосредоточься. Ja jest dur skupiony. Ты чувствуешь? Оно приближается. Да? Это редкий талант. Так пользуйся им. Стой. Замри. Pierun kulisty. Pieronowy. Мы называем это аномалией.
Nie takie zaś nowe zjawisko, wystarczyło grać w Stalkera. No ale... Masakr. Страшная вещь, да. Ej, faktycznie Han wygląda trochę jak Geralt. Taki starszy... Taki ruski Geralt. Всегда старайся Nie grałem w Mortala Artur, nie, jakoś mnie nie interesuje klepanie pyska. Jakoś tak. Будь осторожен. Budżet осторожен. O, kawałek głowy. Ale to tu ślicznie wyglądało. To jest faktycznie widać postęp od starej wersji i postęp in plus. Też byli ludzie, co mówili, że ta oryginalna wyglądała lepiej. Sorry, ale bullshit. Готовься. Чудовища возвращаются. Amunicjon. Kurde, to tam... Dużo ich jest bardzo. Jak to przeżyć? Дьявол. Готовься. Чудовища возвращаются. Готовься. No nie no! Czemu tak dużo ginę? No. Дьявол. Sam jest ciżba za fes. Готовься. Чудовища возвращаются. Tamte się mną nie interesują. Na mnie póki co. Municjon. Nie nożem! Kurde bele, jak to zrobić? Czy wybieram się na szybcy i wściekli? No jakoś nie bardzo. Jakoś mnie to nie bierze. Дьявол. Diabeł. Готовься. Чудовища возвращаются. Dobra, sam se wleza. Niech się ode mnie odspawają.
No, było delikatnie lepiej. Jak to by było po śląsku? Szybcy i wściekli? Gipcy, a zaśterowani. Gipcy, a znerwowani. Albo wartcy, a znerwowani. Дьявол. Готовься. Чудовище возвращается. Gatowsia. Po rosyjsku to by było idi na chuj. Keine Munition. Будь наготове. Вмешиваться не стоит. Aha. Ah. Fano tako anomalio. Co nie? Вот так оно и происходит. Живой пример. Heizło im Augenblick. IGN 10/10. Mają coś te trupki, nic. Coś tam miał, ale... Geldowe ammo jeszcze nie zużyte. Bo mi żol. Jest safe. Także to jest dobry moment, żeby tuberom w tym momencie powiedzieć do zobaczenia w następnym odcinku i zapraszam na Facebooki i inne, do których opisy znajdują się w opisie. Ciao!